zilipo ndimera ndi makampani amene amagulisa mafuta ndi 1 trillion 219 million 608,000 no 1 trillion 219 million no billion 608 million 9,051. Imenezo ndi ngongoli kapena ma losses amera amene ali nawo amene abwera chifukwa choti mtengo wa mafuta tunali ochipa kuyerekeza ndi maiko ena. Mwachisanzo ndikufana kupatse Noki Mapayokha ndi ngongoli 967 million yes. Billion, not million. No, it's 1.3 trillion. 967 billion 967 63 billion. Ngongoli mene ya Nokima. PIL is a private institution, 227 billion. Mount Meru 15 billion. Simso 4.5 billion. Puma Jet 3.3 billion. Presken 2.1 billion. The Falcon Gas 145 million. There's Afrox 904 million. Mount Meru, this is LPG 73 million. Energem 384 million. Puma Petro 962. Puma Diesel 491 million. And Petroda 734. Is in the malosses amene makampani athu amene amagula mafuta apangaika 1 trillion 219 billion 608 million 9,051 malosses amene ndiye pali anduna yasalina kuti ndalama emera imatolera ndalama zina zoti zikathandizire ma department abo maena ngati ku road fund administration amera sana lipire road fund administration road levy 243 billion ifake mukona miseu sima konzedo so road fund analibe ndalama samatolera kupyolera kumera kulingongoli ya 243 billion. Mareb, Malawi Rural Electrification Project 123 billion. Ndiye kuli Malawi Bureau of Standards 5 billion. Strategic Fuel Reserves 17.5. Ndiye kuli carbon tax kuli outstanding amount 6.7. Ndiye pali reconstruction levy 38 billion. So zose tikawonkesa zonse zipita kuti ndalama zomwe sizimapita ku department aboma kuti akazikagwire ntchito za chitukuko ndi 593.2 billion kwacha. Ifa yake amanena anduna aja azamakesi aja komanso anduna a information kuti zitukuko zambiri zinayima marepu inayima koza misewu kunayima kale zina ntchito zinaso za ku Malawi Bureau of Standards zinayima zose zinayima chifukwa choti mtengo wa mafuta watu unali wosika. So ni mafuna kupasa ni picture nene kuti mukhale nayo ungozowa kuti ifajani mitengo yatani yakwera. Ndiye kupita kisogolo ananzanga ja kuti tukubi ya kuti menele mtengo wakweramu wani ndiye kuti mera yamba kumatolera ndalama kuti yambe kupereka ndalama ku ma department aja komanso kubweza ndalama ku makampani amene amapereka mafuta komanso amati public PSF. This is a price stabilization fund. Fapa no pa mulibe ndalama negative depleted ndiye kuti ibwereraso ikangobwerera PSF inde kuti ndimene timagwisa ntchito
kuti ngati mafuta akwera mtengo ife tizita kusisa timatenga ndalama ku price stabilization fund kucha fali mmeona kumbuyo kuja mitengo yatu inali osika futi timagwisa ntchito PSF ndi kuti tiyambaso kukhani ndalama ku PSF kucha kuti tipange cushion volatility ya kukwera kwa mitengo. Komanso mukatanena mabugu ena boma akakulandira ndalama zawo. Komanso zitithandiza kuti bili yathu ya yoita na mafuta kandi petrol or diesel isikasi. Senza kuti tisevaso foreign exchange. Ni kuti tikepesaso ndalama za kunja zimene tina unonga kugula mafuta. Omwe mafuta akenawo timapereka amagula ndi anthu akunja. Ni kuti tiseva ndalama zimene zonso. I know ukhala ndifunsa kuti kodi nawo kisogolo chikhala bwanji. Ndakhala ndikumva ndithu mukufunsa kuti kodi kisogolo chikhala bwanji. Amalawi mwatani. Ngoyankhapo mwachidule. Choyamba tikuona kuti cholinga chathu kuti economy ipange stabilize. Mitengo ndithu mene kwambiramu ikhale kusika. Komanso tikaseva foreign exchange pangira zambiri imene tikugwiritsa ntchito kuti tikhale ndi foreign exchange. Tikamana kuti foreign exchange tifuna tikhale nayo yokwanira. Ngati panopa nonse mukuziwa kuti kugulisa kwathu kwa Fodia sinapanga ndalama zambiri. Kutyolera mina kumbuyo uku anthu mbili amene amagula Fodia amagula ma dollars kapena ndalama yakunja. Koma ambiri amagula makwacha. Tose ni mboni. So tikunena pano onse ogula Fodia alimberedwa makalata. Kuti mukababwera kuzagula Fodia kunoko mbweleseratu madollars muzagule. Palibe suloti mukangongola kumaye konkuno mugule Fodia ai mbwelesani foreign exchange muzagule. Komanso taziwa kuti pala makampani ambiri amene atumiza zinthu kunja soya nandolo tea coffee kumandama zisizi kubwera omwe ife marekodi tinawo falesa akamatumiza zinthu kunja amafira mafomu timati CD1 forms ku MRA nditi kukamba panopa MRA Reserve Bank komanso Ministry of Industry and Trade Ministry of Industry Business and whatever tikutagwirana manja kuti alesa amene anatumiza kunja ndalama zosibwere. Satumiza so zina pokapo ndalama zimene anatumiza zitani zibwereso. Pali yazo siyana tisepa ndithu malo siyana amene tifuna kusewa kuti foreign exchange. Tikangotero ndio kuti mtengo even wa mafuta uchipa. Chifukwa kukwera chifukwa black market rate. Kuti official rate yathu ili pa 1751 pamene parallel rate ili panopa I think 3800 or 900 ikupanga appreciate. Tikangopanga close gap imene hii kuda muona so mitengo ina ili yose kupatikizapo mafuta akala kusika. Ifaka andunaja information kwa maswa ine kuti tipaka chotheka kuti mitengo ifike pena baki ibwerere ligwisa ntchito pia mati PSF ya price stabilization kuti mitengo imeneyo utani ubwerere. Koma choyamba tibweze ngongoli ziyatakamba zichi. Choyamba chachiwiri tionesese kuti madependent ya chituko isa ime yayi fa cha mwina choti fyo watu ndio cheaper. Komanso tionesesa kuti munganena kale kuti mitengo mwina isakwere kwambiri. Tikuziwa kuti tikukamba pano mitengo yambiri apakakale factor nini apakakale factor ini the black market rate. Zambiri anapakakale factor ini the black market rate. Yesi kwembeza kwambiri kuti anthu akweza futi anapakakale factor ini. Nanga simena magulira zindu piolera black market. Ere mapano patika peza madola zopita kupeza kuti so auje na CFTC competition and fair trading akhala pa ground kusonza kuti anthu asangokweza musainera kutenga advantage chifukwa kuti mtengo wakwera. Komanso ife ngati unduna takambiranapo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer kuti 1 ndalama kenali ochepa 2 pakhaleso anthu ambiri olandira
ndiye ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndamene amatithandiza ndamazo ndithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake honorable minister wa gender honorable Neli Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posudwa pompano pati nayimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati khani ulira chanika Christmas. Ndeti nayimisa pano pali bize kutolera ndalama akutipasa ndiso maripoti kuti minaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompano paso mumva kuyamba kuti tikamba kungongoza ndalama tapasi anthu izi ningochwapo zochepa zokha ndizambiri ngati boma pali njira zosiyana siyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu. Komanso posula pompano mona kuti ma interest rates athu chiongola zanja za mabanki tionesesa kuti chisike kuti anthu azitha kutenga ndalama osati kulimifi kokha azitha kupita ngakhale ku mabanki kupita kwina kuli konse kuti akatenge. Choncho tikuyembekeza kuti mitengo isiga kukhulira kuti kukwera kwa mtengo uku ndi temporary chifukwa ifyo ngati government tika ma program oyenerera kuti amalawi asambe kululu na lonse tigwira ntchito usana ndi usiku ndi azanga amene tinawo kunoko kuti imene zitheke. Ndikhulupirira kuti amalawi atimvesa chifukwa ni mitengo chifukwa sinali choyenera kuti tizigula mafuta azingopita maiko ena. Ndikukumbukira wina kama manduza titayima padesa wakabaza ntchito yake kabaza samanyamula anthu amangogula mafuta pa filling station ya padesa kugula maji chigubu chake ndikagulisa ku Mozambique ndikubwera aso kuzatengaso jiuje kuzatengaso mafuta ndikupita kupita kile ndimeneyo basi andi wakakumapanga ndalama ake kuti walitu wamanga nyumba yake yabuno bwino fanya chimene ndimene tikukana kuti imenezo zisapitirira mafuta amene tikupeza ife azigulisidwa malemo muno sigulishidwa malemo muno. Ndikutenga amene nali nawo ndankwa mjijewa kuti amene ali kunja ko satimve kuti kodi fit kutani. Komanso ndangopanga stick ma figures our technical people atipasa is what is in the ground. Tapanga check ni not NERA, tapanga so check ndi Nokima komanso PIL. These figures are real. Thank you very much. Okay. Planning and Decentralization. At this juncture, let me invite the Minister of Transport and Public Ways, and then later on I'll go back to weigh in on the same, and then conclude. We don't need to Minister of Transport and Public Ways. Zumwambili anduna azofalisa nkani ulemo anduna aza mafuta kumaso magezi kumaso kunaku za migodi ulemo anduna aza chuma alembi aku maunduna amene muli muno mwachidule atulankani ndikhulupirira mmene alankhulira kulira nduna zonsezi utenga wafika ndithu chifukwa afotokoza mwachimvekere chifukwa chimene chapangisa kuti mtengo wa mafuta usunthidwe kuti ufike pamene wafika lero. Ife kumawa kuno mmene ndikubwera kunomu nali msewu wa Mchinji ndimakaona kuti msewu umene uli bwanji chifukwa chokuti anthu akudandaula kuti msewu yaonongeka. Ndeni matenga nthawi kumawa ndiye ndi msewu choncho for me to appreciate kuti tikamati msewu yaipa mtundu wanji amene mwaenda kwa msewu kupita ku Mchinji masiku apitawo munthira umboni munkhalira umboni kuti msewu wakumbika kwambiri. That was one of the roads that was very resilient but many years ago. Koma lero lino chochonera kuti panalibe ndondomeko zenezene zokonza msewu ija mbali ya maintenance. Misewu yathu yonse yaonongeka. Misewu tili ngati nyumba ukamanga nyumba chaka nchaka umayi konza kapena pachaka kamngalo pang'ono timakonzapo cholinga choti nyumba zikhale bwino nthawi zonse. Kusatolera ndalama za fuel levy
mmene mwa iwo muli road fund, road levy, kwapangisa kuti misewu yathu yonse yonongeke chifukwa choti roads authority amene ali ndi ntchito yokonza misewu analibe ndalama zoti azikonzera misewu. Ndikula mwamva nduna azachuma akupeleka manambala kuti mmene tikulankhula lero lino ndalama zimene zikanapita ku misewu kuti zikonzera misewu 243 billion sitatolere. Chifukwa chani? It was because of indecisiveness ya utsogoleri wapita ucha. Choncho chiganizo chapangidwa kuti tipange recover tikamba so one pano. Ndinapita ku Mangochi ndimanena ndi anduna aza information. Ndinapita ku Mangochi pa 21 December. Kuchoka kuno kuti ngafika ku Mangochi nenda 5 hours. Leo lino I'm told kuti ena napita ku Mangochi mweko 7 hours. That's the state of our roads. Ndrama nititolere mene mafuta akweramu ku nduna waza transport utanza kuti mse utambezo konza ndiye chiro yakula. So you can imagine a backlog ya 3 years kuti tikonze nchiro ntulwa ni chiro yocho kwambiri. Ndunena izi kufuna kutira mpongo kuti kukula kwa mafuta kunachedwa. Mafuta kanenda akwere 3 years ago. Kuba sokolera nthawi meneyo amakati kupanga zikanizo akuti akuopa. Leo fo chama nthanza twaja takusuka mafuta akwere kamozi mochulukirako ndezowa zachuluka. Kwa maleta apembe kuti afale zilimbe. Adanena anduna azofalisa nkhani kuti isafika nthawi maybe the next 2 years tikakasusa zimanga stabilize mbabwino mtengo usataniso usatsika. But for now let us accept kuti situation nditi situation ndimene tikhale nayo ngati funa tikonzeso dziko hili. For dziko lathu alonongea kwambiri. Akonze dziko hili sentho bwera yayi ndifano wake. Anoke ndikunena inu ndife kuno. Ukukwata ndo amara kuti amvetsetse. Chifukwa chake aprofesa Peter Mutharika ankanena nthawi tupanga kampeni za kuti dziko hili laonongeka kuti tisati konze you need 2 years. Ansama bisa yayi. Mbona tili? Tauja nduna zanga mura zindikira umboni tikaona tili kunja. Tafika nkati tu kanti tutafika pote Europa. Nde wina ndi nzake to safe reports. Timange maramba. Nyinguti duse ikhala wawa kumenyunga bwino ikubweraso. Dziko tili konza. Ukonza utsogolera watu Profesa Peter Mutharika nduna zawo komanso amalawi onse akufuna kwabwino. Ndofuna ndipempende pa olemekezeka nduna kuti tantizana president kuti akonze dziko hili. So mwambiri. Dr. Jini Mathanga kuyankhulapo ndizabweranso kwa inu amwanamvera kuti mwina mwafotokozera Malawi pamene tikugona mu filling station mwina zimene zizo zimaononga dziko mwa mtundu wanji pamene tikukhala kuti what is the impact yakuti no mafuta sakupezeka anthu momwe tikagwire ntchito tikalime kumunda tikugona mu filling station komanso impact on the economy ya transport system ikakhala kuti yaonongeka mmene yaonongekera zimakhala bwanji kwa mapeto pake akayankhula Mai Jini Mathanga. Over to you Mai Jini Mathanga. Zikoma kwambiri ndimafuna ndingonjezerako kuna kuti ndadziwitse mtundu wa Malawi kuti zimene zakhala zikuchitika zaka zitatu zapitazi kusaonanso mtengo wa mafuta zinapangitsa kuti dziko lili ziyenda mwachibwana. Kaya muchizungu pamene kuti we are trading dangerously kutanthauza chani. Nafotokoza kuti mu July 2024 ndimene mafuta athu onse amene timasunga ku nkhokwe za mafuta anatha. Ndi mlebedi olodontho. Ubwino wake kufunika kwake kosunga mafuta mu nkhokwe ndikokonzekera kuti kodi patachitika kuti pachitika mavuto azanyengo mwina akapena mafladzi anamondo ndi zina zoterozo mafuta akanika kudutsa misewu kuti zikhala bwanji kapenanso mwina zinthu zandale political issues mwina unrest kwina kwake ngati zinadzachitika mawika angapo apitawo ku Tanzania atavota panapezeka kuti kunali mpungwepungwe kenaka mafuta athu amakane kuti adzidutsa adzibwera kuno
imene that was a shock in the system. Ndipo mafuta amakhala osayembekezera ambiri, ndipo funika kuti ngati dziko lira serious ndikuena khala ndi mafuta osunga mu nkhokwe. Ndiye timene kuti tizikhala pa ndi nkhokwe zathu kuena kumasunga mafuta okwana 60 million liters. Panopa maganizo athu ndiona kuti tikwezenso tifike double that 120 million liters. Kupangira kuti zitakhala zachitika zina zake tidzatha kukhala ndi miyezi ingapo tikumatenga mafuta choka ku nkhokwe. Koma zinachitika zali zinthu zoopsa kwambiri. Ndezapangitsa kuti mafuta adzingochoka kunjako kubwera kuno straight kuma filling station. Ndiye kuti hand to mouth, which is dangerous. Ndiye kuti kungochitika kena kake ndiye kuti basi amalawi tatani tazisokoneza. Ndiyeno ndimafunikira ndithu kuti mitengo ya mafuta ilongosoke, tithe kumakhala ndi mafuta okwanira ena tikasunge ku nkhokwe, tikhale nawo okwanira ku nkhokwe kupangira pamawa. Ndimafuna ndionjezere chimenecho. China chimafuna ndionjezere ndi chakuti mena fotokoza anduna azachuma. Kunena kuti aonetsetsa kuika ndondomeko zingapo, kunena kuti kodi tichepetse bwanji kuti tapungule bwanji amalawi ndalama zibwere bwanji kumalawi kunoko zokwanira akamba nkhani ya zaulimi kuti za foja akamba zimenezo. Ndino mafuna ndionjezerekonso kuti nkhani naso imene tikuyang'anaso ngati boma ndi nkhani ya za migodi. Migodi tinayo yambiri kumalawi kuno, komano muna siti mapanga bwino. Tuna tikuyesetsaso kunena kuti migodi imene iyi tilongosole tidzakhala ndithu ndi tsiku la tunthu dzakuitananisoni tiuzane kuti tikupanga chani. Kwa tifuna tilongosole kuti ndalama za migodi amene adzisangala zidya kwambiri ndani aka Malawi. Osakhala ina adzingotenga migodi yathu zotsata za migodi yathu opita nazo kunja iyayi. Komana amene tikusunga chuma cha migodi yali sadzimva mumtima kwake. Kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti migodi imene ili pasi pa nthaka ndi aliyense owns that as a Malawian. Therefore akabwera ngati ena opanga nawo business odzakumba migodi iwaja adzipanga koma yambiriyo idzikhala kuti ainaka Malawi apange benefit. Therefore it's time that Malawi should start realizing the proceeds from the mineral resource that Malawi is holding. Ndilo wafana ndonjezera pamene popo kuti ndithu ndondomeko zilipo zambiri zoti ndalama zikhale kumala kunoko za forex to benefit ma Malawians. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Finance pamoja sanamalize. Muna machidule ningoonjezerapo afusa Honorable Minister information. Chimachitika ndi chani ngati mafuta sakupezeka ndiye anthu onse ali pa filling station kapena ali ku black market. Chimachitika ndi chani. Chachizikire ndikuti ntchito zo economic activity zimachiperatu for ambiri amakali ku palaini ambiri sapita so kunchito pamene basi saenda anza chitikapo ndito pamene basi osapita andosanyamula anthu kupita ku kunchito. Komanso makampani ambiri amagwisa ntchito diesel manufacturing ndi makampani ambiri production inasika ena achosela ndizo achoka ntchito likonena panopa shoti productivity pa foreign faja mauti mafuta panalibe. Koma mwatha kungona kuti mene mafuta amba kupezeka aliyense alisa kupezeka kunchito. Komanso nkubya kuti makampani ambo production iyamba kulirabe. Komanso anthu olembedwa ntchito nkubya yamba kubweraso ndikuti tikatero ndikuti economy ikuenda bwino. So nkhani yakusowa mafuta imapanga effect mosiyana. Komanso imapanga eat away what we call the disposable income. Ndama zimwe timakanazo ino nimboni kuti mafuta mena nasowa mamuzi mkagule mafuta ku filling station pa tengo macho ya 3500 makagula 10,000 ku black market 10,000 pamene kuti makyosa kasale kala kuno mali akaja makyosa. So your disposable income is also affected. So ngati mafuta sapezeka amapanga affect economy and fayake economy simachita bwino. Economy yathu ngati mwa satika GDP inasika ndito from 4.8 close to 1.8 estimate. For you there was no economic activity. So mafuta ndofunikira kusiko lina lonse kupati zapo kunoko ku Malawi. Ifake ifeta ikapo chibi kuti nkhani mafuta imene tikonze. Of course patenga nthawi kuti tikonze mabedi kuesesa kuti mafuta apezeke ndizo zomwe timakhala pansi kuti tipange bwanji kuti mafuta awazipezeka. Kweza tunjira zosiyana kuti mafuta azipezeka ndito tizipezeka. Koma pamakhala nthawi ina bunganena kale pamakhala mati external shocks zomwe simayembekezera. Ngati tamba kuti past 2 days ku Beira because of storm heavy rains anayema ko 2-3 days and also panga load mafuta acha we have to go to
what got loading bay to go and collect mafuta lepera. Then this case hapo Tanzania alipeleka hicho. Sio ndio singate mina utingabange control. Ndikumbi waso ntawina mpaka mafuta twanaima. Fuyoti railway line. Sisi bampanga load. Zingati zo zichilika pa fupi kumatia sasa kuti zikani mafuta atu kuti mina 2-3 days ngati pakale vuto imeneyo vuto menzeli kwanza. So mwachidwe ndi anianzanga kuti boma latu la Professor Captain Mutharika alikuwafunira amala bwino. Wakonzeka president watu kuti afunze mafuta ameneyo. Kumaziko linaonongeka. Tikati kuonongeka. Zina zitikati kukamba kusogoloko. Mutaso kufusa kuti kodi msewina bwanyi sima koze da nesa mlindi matoge tawira. Mene koso kunali phandoso. Nali Christmas so mene koko. Oli nthawi kuti tikati kukuzaniso sogoloko kuti zimachitika ndichani. Ndito. Ziwaonde. Kwabira nduna finance Malawi akuyembekezera kuti amvedi kuti chimachitika ndichani kuti mavuto amene wazifika size imene. Ndiye mukabwerera mukutikonzere program imeneyo kufuna kuti Malawi azadziwe kuti chimachitika ndichani pali nkhani ya green belt kumachitika chani kumatoke tiko kumachitika chani ma parastato ambiri kwaonongeka ndrama zambiri zimachitika ndichani boma mu ndrama zaonongeka zimachitika ndichani Malawi akuyembekezera nkhani imene ifatika mafotokoza kuti mavuto ndiawo mavuto anthu adzidziwa kuti tuchokera kuti ndiye takatikonzera ndi program imene kuti Malawi sokosekedwa apa adzamve kuti chimachitika ndichani koma ndikuthokozeni ndi amene inu Dr. Jini Matanga minister energy komanso mining chifukwa pamodzinso ndi inu honorable minister of finance honorable Joseph Mwanamveka komanso inu honorable Japi Muhangu minister of transport kuyankhula ndi mtundu wa Malawi lero ndiyeno tafika kumapeto ndiyapemphe nawo director of ceremonies kuti mwina ngati anzathu amene muli pano amedia muli ndi mafunso mufuse ndi matiso ndisanapereke ndithokoze kwambiri ndithokoze malo maboma inu Aluntha television amene mutitengera uthenga umene ndikuulutsa kwa Malawi wonse mdziko muno ndipo mukuchita ichi chifukwa cha kukonda dziko lanu komanso inu IMBC tikuthokozeni mukuulutsa uthenga umene live ngati mena kupangiranso Aluntha tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho komanso tithokoza wina aliyense ndaonaso Zodiac ikutiso ikupanga so live you can say that again tithokozenso let me take that again tithokoze kuchokera kuboma ku ma TV kapena ma institutions ma media institutions media houses amene muli pano mukutenga uthenga umene ndikuwafotokozera Malawi live pompo ma institutions iwa ndi awa amene tikwathokozawo ndi Aluntha TV tikuti zikomo tikuti inu Zodiac nakuyiwalani pepani khululukireni tikuti zikomo chifukwa muli pano komanso IMBC muli panonso tikuti zikomo komanso pompano ndi nonse muli pano amene muli pa Facebook muli online mukupanga follow and you are sharing with Malawians zonse zimene ndikuchitika pano ndikuti ndikuthokozeni nonse mmaloma boma tikupita kumapeto ndi tifuna titsekule segment ya mafunso so that you can ask for clarification our honorable ministers here on this price hike issue and they will share with you as well. So mina ndasire panopa director of ceremonies kuti atithandizire into that segment komaziko mokwambiri chifukwa cha Malawi imene maonetsa that is patriotism, true patriotism kuti ino mukatenge uthenga umene ndikupereka kwa Malawi wonse ziko mokwambiri ndithu ziko
pamene mafotokoza zikuoneka kuti kunjawo pa Malawi ambakali kukweza mitengo ya nkhani ya mayendedwe. Sikudziwa zoti pamene mukufuna mukonzeso muchite zotani chifukwa ambiri akakweza mitengo zonti makhala zoti ndiokhazikika. Funso lina pamene mwina ndondomeko zimenezi zikupita patsogolo anthu ayembekezere zotani pa nkhani ya kukwezedwa kwa malipiro kwa anthu ogwira ntchito mboma ziko. Ziko kwambiri ine zinangala pasulusu Nyasa Times. Pamene press briefing inali mkati pa social media makamaka pa WhatsApp, Facebook mpaka wanga security story ya Daily Times yalo pamene akuti fuel prices mahali kuna highest in Africa. Ndio makuna mingo kutoka kwa leo kuti inafanya some clarification kinga mu digit au the highest kabina dawa mu mimi nafahamu sana about kind of tafana ndima iko and this will help in curbing smuggling of fuel products. Thank you. Honourable Ministers, my name is Alex Banda. I work with Zodiac. I wanted to find out, immediately when APM demand got into power, not the pricing mechanism, he immediately said, I have adopted back to the automatic pricing mechanism. I wanted to find out how much has so far been remitted to the PCF now that you said the previous government had abandoned. That's the first one. The second one was also to G2G. You said you have resorted to a different kind of purchase of energy between diesel and petrol. What is the status now of the G2G? Obviously, there are implications to the contracts that are signed. We'd like to get a feel of how you're handling that, what implications are there, and how is government managing it. Thank you so much. Sono quindi volete che sia grande posso arrivare qua a Luna Zenike Mozilla siamo kagulidwe ka fuel kapena kuti kuvutika pakagulidwe ka fuel mwakweza fuel kufika pamene pa tili zikutanthauza kuti mwasova vuto la forex lija kapena tikuyeneranso tiyambe kumva kuti kodi mavuto a forex aja akonzedwa motani. Munadzafotokozanso kuti kumachitika za chibwana nthawi imene boma lakale linachedwetsa kapena limakanika kukweza mtengo wa mafuta, but then palika clip kapena kupanga circulate kuonesanso kuti olemekezeka anamalomba analipempha boma lakale kuti lisakweze mtengo wa mafuta kuti tingawapweteke amalawi. Tikuwauza chana amalawi. Funso langa lina lipita kwa anduna azachuma. Posachedwa apa munali ku maiko akunja acharabu kumene munakapeza soma thandizo ena ndi ena. Ndiye apaso mafotokoza kuti boma likuyesetsa kuti lionetsetse kuti chongola dzanja cha mabanki chitsike. Timadziwa kuti maiko acharabu kapena maiko achiluya amapanga practice Islamic banking yomwe imakhala ya chongola dzanja chosintha. Ngati boma muli ndi malingaliro ofuna kupeza nawo njira kapena kuti kubweretsa Islamic banking yomwe imakhala ndi chongola dzanja chosintha kuti ma business ndi zinthu zina zitsike. Sikwambiri. Olemekezeka nduna za boma zimene muli pano langa dzina ndi Taonga Sabora Kenchiro ku Times. Anduna za chuma amene mafotokoza ananena kuti apempha makamaka amalonda ochita malonda kuti asakweze katundu wawo mopyola muyeso. Ananena kuti apempha bungwe la Competition and Fair Trading Commission kuti likhale pa ground lionetsetse kuti katundu yosakwera mopitirira muyeso. Funso langa ndi lakuti mukuwerengera kwanu kuboma kukweza mtengo kwa mafuta ndi 41%. Mukuona kuti a justified price increase ya katundu ingakhale maperesenti angati. China so munafotokoza unena kuti
chimene chinachititsa kuti fuel oil zitivuta ni nkhani yokhudzana ndi kuti forex imativuta kupeza, timapeza ndalamayo pa black market. Timafuna kudziwa kuti kodi boma likumakagulaso ndalama pa black market zomwambira. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa loyambirira likupita kwa Honorable Jab Muhango, anduna za transport. Mafotokoza momveka bwino kuti mumakhala ndi nthawi yoyenda misewu yosiyanasiyana kuona mavuto amene alipo misewu ya Malawi muno. Ndiye wina wanse umene uliwonongeka ndi walikuni mwina mundazapeza nthawi kuzawuzungulira msewu umenewu. Komano funso ndila kuti pamene mitengo ya mafuta yakwezedwa chonchi, kunduna wanu mukuona kuti ndondomeko yokonzanso misewu iyi mwina mungayambe liti? Funso lachiwiri lupita kwa anduna a energy. Munafotokozera za mining kuti mwina boma lufuna ndikoze njira kuti Amalawi azipindula. Ndiye mboma la Kasungu kuli anthu kumeneku amene akumapanga za migodi komano mozembera boma. Ena amene kutengera kubungwe la environmental journalists amafotokoza kuti amapeza mwina 20,000 per day akagulisa miyala ya golide. Ngati unduna mopanga njira zanji zoti mchidwe ngati umenewu uthe mdziko muno? Zikomo. Tinanena kuti titenga round yoyamba ya mafunso kena kuti titenga ina nduna zathu mafunso amene tatenga pa round yoyamba nda amenewa upempheni kuti mu yankheko. Zikomo. Thank you very much. Palifunso mene mafunso kuti tipanga bwanji kuti mwina mitengo isakwere mafunso alisha. Nimesa kuti mwina ndayankhatu nakambapo zinthu zingapo kuti tikuyembekeza kuti pamene wachatu ikubwerera mchimake, pamene tikukhala ndi foreign exchange okwanira, ndi kuti black market yenda closer to the official rate. Panozambika kaleso tikunena pano. Kwa hiyo amene amayenda kunja akutha kuona kuti ngati kupita ku Tanzania panopa Tanzania shilling mali kwa is getting stronger. Kale kupita kuje. So panjia zambi mwela napa kuti akujenda au nisisaso kuti tuongezere ndama zimene tikupeleka kwa thematic cash transfer. Komanso ndi mabungwe ena amene akupeleka sondama kwa anthu. Amshuwa mkwazi wanga thematic give direct apeleka ndi ndama zochulukira kwa anthu. Komanso tipeleka ngongoli njia zambiri mbiri nikupelekapo mwa chisanzo koma ndi zambiri tipange kuti tipange mitigate the impact ya price yathu. Mwina ndi mpezepo mwayi kuti pala anthu ena pazifuwa zoziwa wokha akumatonjezera zokamba ifa ku Ministry of Finance Treasury. Situ zoifa yani ifese tundiwoda kwathu kuti kodi nkanake uchokera pati yoyamba amana kuti ife tikhala ndi worldwide tax za bosi. Pano pati tupanga budget consultation. Pa budget consultation pamabwera ma proposal siyana ena osathandiza ena abwino yere suta wina kakapanga propose ndekuti ndi basi mene tipanga implement. So ndimafandi nene pano kuti palibe worldwide tax. Ena so akuti yayi akuti anena kuti tipereka msonkho pa pension komanso ati deaf graduate. Munthu akamaliza usatira tipanga msonkho. Ndi boma la professor atapira mpeke meneno. Imene zonse zabodza. Ndiye akuti so ina ndaona zulu akuti ndinayankhula kuti masiku 7 inu usayembekeze salary increase chitikweza misonkho ngati mufuna kuti uye ni sonko kwe ati mutha kupita kwina kulikonse. Zona mabwino wake ndiko mankwa ndi bwana zwakuti inazi kuti uzikuza mpanga zingokutazisa nthawi. Just focus on what you want to do because he wants to change this economy. We don't want to be driven by propaganda for those people that don't wish us well. So I want to say it categorically here, those things are not true. I know you will continue doing that. Those that want to wish us well, they want to derail us.
but they will not move. Will move forward. Will march forward to address this economy. You can create any propaganda you need, but will not be moved, and professor will not be moved. I want to say this, and for those that are propagating those stories, time will come. You get it? But I'm sure will be vindicated when people now, when things have changed, the economy has restored. I'm sure people see that indeed the president means well. It means the government means well. I thought I should take advantage of this forum to dispel rumors that are going out there. I don't know who, but I don't think those are not good citizens. I don't think they don't wish Malawians well, because they want to scare away and scare people, civil servants, which is not correct. Thank you very much. There was a question from Zodiac. Yeah, G2G. Where are we with G2G contracts? Let me mention here, as directed by our president, as you know, Tabanga migrates from G2G to open tender system. Now on G2G contracts, we only had 2 contracts signed with the government of Oman and UAE. So on those 2, it's only government of Oman some supplies, whilst on UAE there's nothing. So we are discussing with Minister of Justice how do we get out of these contracts safely. But as you all know, any contract has a lifeline, so it can't be forever. But as we speak, I think that it's almost 6 months. So there's a contract signed, 6 months, no supplies. What do you do with that? So that's what I can share on the G2G. On the 2 contracts. Now, going qua Blanta CCP, you talked about gold mining. Let me say that gold mining is not only in Kasungo. I think it's in many other areas in the country, from Chitipa all the way to Nsanje. There's that alluvial gold mining taking place. So, Panopa, what we're doing as a ministry is to organize that sector. We are organizing those gold miners, the artisan miners, into cooperatives. We want to put them into cooperatives for these reasons. The first one is to reach out to them on issues of safety. So the issues that you have heard, so we need to reach out to them. Commanding at individuals, it will be difficult. So we want to put them into those cooperatives, reach out to them with messages as safety, security, environment, because there's a lot of alluvial land that is being lost. So we need to reach out to them. But after mining, they need to learn how to refill and put mitengo back onto maland ngaramini. Komanso, there are issues za knowledge. We want to impart knowledge. What implements should they use when doing the mining? But most importantly, we want to provide a market. Because what is happening is, okay, the government gives the mandate to Reserve Bank and Mamigo to do the buying of gold. We've seen an influx of illegal buyers of gold. Not mining, I'm sorry, buying of gold. But we have seen a lot of illegal miners coming. The Bank encourage all that. So we want to make sure we provide a market as a government to make sure these organized miners should know where to go with the gold that they are mining, so that it starts benefiting the country. So that's one of the things I was saying. But as a country, we should start benefiting from the mineral resource that we are holding. I think there was another one from Maridadi on Inkani ya Honorable Namalo but refused. You are the pompano as a Ankiraoka. Should I respond? Oh, okay. This one. That's a political question. I think Mafunso Robula go in distant more dead. In addressing that, I may want to touch on 1 or 2 other questions. Mitengo ya transport kukwera. Normally mafuta kakwera, that is expected. What matters is the level of adjustment. Choncho ifenga tukunduna, supported by the Competition and Fair Trading Commission. I mean, akubanga monitor. Right? If you so tight and I'm a transport, actually I've already instructed my peers. Would I tell them a transport? Oh, say, abwele, to come now.
we also want to be a bit proactive. Tikabenawo kuti akamakweza mitengo they must be justified. Kuti chifukwa chani tikufika apa eti zinde nawo limodzi. So izozo ku ministry tipanga ana malomba analankhula mu parliament kuti fona limomo ndizo nali gulu menero yasa zikire woka yankire ife takhala kuno lero tukankhani okula kwa mafuta ndi boma siwo chusa ya right kuno boma kupanga ziganizo boma limapanga ziganizo boma siwo pa ochusa yayi ngati panafuna utakweza mtengo mafuta tabine chayo boma limene limapanga ziganizo amopa ni malomba ana malomba manza boma na malomba amapanga sasa izufuru wawo lagula kuma ziganizo limapanga njani ndi boma ndivu tupanga ziganizo kuluka ndisi za na malomba yayi boma la professor mpita mtalika kupanga ziganizo kuti ziko lisute lifike babwino tuvanet abana miseu nanka kale kuti tu miseu ine ndimaenda msewali kuni ndapita wakati kuzomene uliri choncho as we put together a program yokoza miseu metu amba kupanga collect the road levy miseu semene onongombi imene ili very critical tipanga prioritize basi takuyanga ziko komanso muna mongojeza I think kuti tikoze misewu yathu kuti nguyembekeza kuti tiyembekeze road level yokhayo ina singatithandize timakambe na zolo lomweli tipeze an innovative way of raising financing. An innovative way. Nowadays there are so many ways, PPPs, build, operate and transfer. Actually there is a lot of money. Our banks, pension funds, they are coming to us to have money. Yeah, they want to, for example, to do a road. And they have to want to do a road as long as they have what do you call this? Tolls. They'll be collecting their money from the tolls. They are ready to do that. So we are also looking at various ways, including also getting funding from our cooperating partners. So there's various ways that we'll be doing, which we have discussed, and I'm sure you will see more development taking place going forward, because we have put in place those measures to ensure that development has to continue. Actually, ndina kada jete pakanzi menezi, ndimemse oti kandi exclusive interview. Usati masewe le. Yanti mabi. Kumene tika yari kandi ziti? Kuti tichita bwanji kuti mse kuti konse. Tikufuna kuti pamene mkurukuta moyo akutuluka. Ayamata ili msete msewa bwino. And the president is determined. His message is supposed to be very, very clear. I want these things done and they will be done. How they will be done, leave it to us. Creativity and being innovative. Thank you. Zongo mbili mutipatse tukumaliza itatu. Mutipatse ngoyuza. Timalizitse tikwangule. Ndikuthokozeni Jabi Muhangu aona kuondia nkilafuso limene nakayanga. Ifwa zakadi zikuyenda mu masamba nchezo. Kodi muna yankula bwanji. Koma ndimafuna ndingonena kuti pa nthawi imeneyo timauzidwa za G2G. Kuti G2G jaikabwera mafuta awadzatsika ndi almost 50%. Nthawi imene amadika $160 per barrel. Ndi amadika bwera G2G tizigula chama 80 cents, I think chama 80 cents thereabouts. Now the same government tells you what to kutsitsa because mafuta akudula. Tufuna titsitse tikapitepile ku G2G mafuta amatsika. The same government ikweza. So that was the line of reasoning. Kuti, so why are you telling us of the G2G if you are saying now you want to increase? That was the reasoning at that particular time. But I was also in opposition, so you should also understand that. Finally, tinene kuti pana ifuso lina lake taongo nalufusa kuti 41% increase, how much do you expect to be a justified increase in goods and commodities? Imanena kuti nkhani ya mafuta yi tukikamba pano kukwera panova. Koma tikanena zona anthu adakweza kale katundu. Nthawi imene timakagula mafuta cha pa black market. Mukhala mugwizana nani kuti lokwama minibus pa nthawi mafuta amadula amasowa ichi 10,000 tukagula pauja ana akweza mitengo.
anapanga factor in cost ya 10,000 panopa mafuta aja amapezeka koma tikupanga struggle ndalama ndikumapeza ndalama zasizo kukwanira tikupanga dzingongole misewu ndalama yopangira misewu sikupezeka ndeno pamene tuna kuti tingochotsa pa 3,500 ikafike fa 4,945 ndi mukhaleno ndi mbali nayo kuti timagula 10,000 kodi pano munthu anganena kuti ndikukakwezanso fare ya minibus pamene adakweza kale ndeni mafuna ndinene chonchi kwa iwo amene akuganizira zokweza katundu asagwiritse ntchito reasoning yakukwera kwa pano chifukwa anthu adakweza kale tikhale ndi umunthu palibe chifukwa chokwezeraso katundu pano pakhale nkhani zina zokwezera katundu koma isakhale nkhani yakeyi chifukwa tingoyerekeza pano padakangu tingoyerekeza kuti ndondo mafuta ake samapezeka ndeti magula bepa black market ati 10,000 lero nkumafika tsiku la lero adakakweza mitengo ya zinthu chifukwa adakweza kale ndame adakakwezaso aisa adakakweza chifukwa mitengo adakweza kale pa nthawi imene mwina mwaka adakupanga factor in ka inflation maybe inflation mene ikuenda inflation koma osati kukweza kwakuti chifukwa chondu kwabwera 41% ya fuel timati titero kuti no tauzeso amene akupanga business there is no justifiable reason whatsoever to use the 41% to increase your prices of your goods and services. Ziko mkwambiri because I'm just a Minister of Information, but the Minister of Finance is here. Maybe what I'm saying you can agree. Is it? Thank you very much. Titokoze kwambiri ndiye kumapeto peza rafika kumapeto mafusa jana juluka ndiye munthu watisire pompo fanya nthawe ndenda apemphe amene anatitsogolera mai matanga kuti akwangule ndikhulupira kuti sokumeneko mwamaliza kale kumeneko kapena patina chofuna mwankhula ngani ayi kupemphe mwamalize ndithu ziko kwambiri. Nditokoze anduna zachuma nditokozenso anduna za mtengatenga nditokozenso anduna azoulutsa mawu nditokoze inonse amene mwachoka ku nyumba zoulutsa mawu ndikuti ndi akuluakulu tonse akuboma komanso amayenda abambo ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chakubwera kudzakhala pa msonkhano umenewu. Ife ngati boma timathokoza nthawi zonse tikakutana ninuyo a nyumba zoulutsa mawu ndimakanema mumabwera mwa unyinji wanu ndikuti zikomo kwambiri. Ifeyo ngati boma sitingathe kufikira kwa Malawi tokha timadalira inuyo ndiyeno pakamwa pathu potiyankhulira ndiyeno ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti zonse zimatakambirana pano zikafika kwa Malawiko ndendende metanenderamo osati kuonjeza kapena kuchotsapo. Chifukwa chofunika kwambiri kuti ife ngatola nkhani let's be responsible, let's love our country. Chifukwa kusokonekera kwa zinthu zinaso kumachitika chifukwa cha ife olemba nkhani muna kuti toyitike munchere tsabola kera kankuononga tikalole kuti zikafike kwa Malawi imene zililimu nthawi inoyo si nthawi ino kuti muna tiyambe kukokana it's too early. We're only 3 months into the new era, so let's allow the new government kuti ipange zimene nakulonjezani kuti Amalawi dziko lathu likonzekeso tikhalenso osangala ngati kale. Mwanjira yapadera pokuthokozani nonse kwandifa ndithokozeso kwambiri kutsatira anduna athu azoulutsa mawu ndithokoze kwa Aluntha TV, Zodiac TV, MBC TV. Ndikuthokozani kwa padera chifukwa mukutipeletsera uthenga umenewu mwaulere mosapereka ndalama. Ndikuthokozani kwambiri mwasonyeza umunthu umenewu ndiye Malawi zikomo kwambiri. Pakafunika kuti pena tiponyepo kena kake timatero paja koma panopa mwalola kuti zitero tikuti zikomo kwambiri tathokoza. Ndiye kwana tona tonse tinabwera tikuti zikomo kwambiri ambuye atidalitse tonse zikomo. Okay, sorry, back to you.